Tere päevast, head matemaatikasõbrad, palat number 6 alustab jällegi patsiente vastuvõttu ja alustame oma matemaatikateraapia seanssidega. Nii et soovin teile edu ja alustame. Räägime nüüd sirgevõrrandist tasandil. Ja see lühike õppevideo on mõeldud nüüd eelkõige 12. klassile, kes valmistub matemaatika riigieksamiks. Nii et alustame. Nüüd on üks selline joonis mul siin valmis tehtud. Tuletame meelde sirge võrrandi koostamise. Ja alustame siis sellega, et kui mul on antud kaks punkti. Näete, mul on antud siin punktid A ja B, ma lihtsalt võtan need punktid. Et siis punkt on, näete, siin miinus 4 ja miinus 2. Nii, miinus 4 ja miinus 2 ja punkt B on siis miinus 1 ja 0. Kahe punktiga määratud sirge. No, seda läheb vaja nii laia kui kitsa eksami tegijatel. Keegi on unustanud X sellele nime panna, panen see nime ka ära. Nii, missugune valemil käiku läheb kahe punktiga määratud sirge, x miinus x1, x2 miinus x1 ja saame siit parema poole siis analoogilise y lahutada y1 ja y2 miinus y1. Nüüd, no kes kardab, et ajab midagi sassi, kuulge kirjutage see peale, pange x1, y1, x2, y2. No mida kullu sellest ei ole? No ei ole see isegi mitte naljakas selles mõttes, et see on täiesti normaalne. Et võite muidugi sinna õrnalt, hästi õrnalt kirjutada hariliku liiatsiga, sest et see ei ole ju põhitekstel. X miinus x1, x plus 4. Edasi x2 miinus x1, miinus ühest lahutame miinus 4. No saame kolme ilmselt. On võrdne. Y lahutada Y1, Y plus 2 ja Y2 miinus Y1, nullist lahutan miinus 2, tuleb 2. Kasutame nüüd võrde põhiomadust. Ma kindlasti soovitan võtta see korrutis esimesena siia vasakule, kus on Y. Siis me pärast ei pea enam Y-it ümber tõstma. Nii et tuleb siis 3 Y plus 6. Ja see on 2x plus 8. No nii, tegime siin mõne arvutuse peast. 6 toome üle. Ma saan 3y on 2x. Nüüd 6 toon üle, tuleb 2x plus 2. Selline võrrand tuli mul siia siis. Aga noh, loomulikult nüüd on veel töö pooleli, sellepärast, et ma pean jagama ju mõlemad poole kolmega. Ja esimene hoiatus on nüüd see, et ei ümarda, mitte mingi juhul ei ümarda, vaid kirjutategi, et see on siis 2 kolmandikku x plus 2 kolmandikku. Ja see on meil siis see kahe punktiga määratud sirge, ehk sirgetega või punktidega A ja B määratud sirge võrrand. Ja vaat see arvuti poolt antud vastus on nüüd siin ilusasti ka olemas. Ja nüüd loomulikult mõni inimene võib öelda, kuulge, ka siin on ju ümardatud. Ja see on geogebraga tehtud joonis ja loomulikult siin ta annab siis ligikaudsed väärtused. Aga see on meile lihtsalt orientiiriks, noh, et me oleme tõepoolest õigesti arvutanud. Nii et kahe punktiga määratud sirge. Nii et selline valemeks ole näete, mis siin on, ma panen ümärgi siia juurde, seda valemit peab peast teadma ja saate selle sirge võrrandi ilusalt ära koostada. Nüüd laia eksami tegijad loomulikult peavad teadma siis punkti ja vektoriga määratud sirge võrrandid. Ma teen nüüd väikese täienduse siia sellele samale sirgele. Ma joonistan siia nagu vektori nüüd. Oletame näiteks, et meil oli antud punkt A koordinaatiga miinus 4 ja miinus 2 ja oli antud vektor AB. Aga kui ma selle vektori AB nüüd siia välja arvutan, B-st lahutan A, no siis näete miinus 1, lahutan miinus 4, tuleb 3 ja 2.
ja te saate aru , et idee poolest seesama valem läheb nüüd uuesti käiku lihtsalt . X2 miinus X ühe asemel on siis sihivektori X koordinaat ja siin on sihivektori Y koordinaat , nii et midagi väga erilist siin ei ole . nii et kahe punktiga määratud sirge või siis punkti ja vektoriga määratud sirge . nüüd teine variant , mida kindlasti peab teadma , on punkti ja tõusuga määratud sirge . ja kui ma nüüd ütleme näiteks võtaksin sellise , no võtan sellesama punkti A nüüd , näete , A on siis -4 ja -2 , -4 ja -2 ja võtan täiesti juhuslikult niimoodi , võtan siis sirge tõusuks näiteks arvu 2/3. No küsite , et miks ma nii võtan , no tuli pähe selline mõte lihtsalt . tuletan meelde valemi . Y lahutada Y1 on K korda X miinus X1. See on nüüd punkti ja tõusuga määratud sirge . loomulikult need X1 ja Y1 ma võtan siis siit punktist A , need on punkti A koordinaadid , ehk siis Y+2 ja see on siis , näete , K on mul 2/3 korda X miinus X1 ehk siis X+4 , jah . ja nüüd avan sulud ja kogu selle kraami viin teisele poole , no loomulikult Y jätan vasakule . nii et näete , Y tuleb siis 2/3 X-i ja 2/3 jääb X ette , on sirge tõus . siit tuleb mul nüüd 8/3 , nii et +8/3 ja selle kahe ma toon üle , aga ma kirjutan ta kavalalt , ma kirjutan 6/3 , miks ? vaadake , ma saan selle arvutuse siis ära teha ja näete , Y on 2/3 X-i ja liita 8/3 miinus 6/3 on 2/3 . ma tõmban nüüd siia joone alla , see on meil siis selle punktiga A ja tõusuga K määratud sirge võrrand , nii et ühesõnaga näete , siin selline lugu on . jah , ja nüüd , kui te vaatate seda eelmist tulemust ja seda nüüd , mis me saime , siis need on muidugi samad . ja tegelikult ma ikkagi petsin teid selles mõttes , et ma selle K ei võtnud mitte juhuslikult võrdseks 2/3-ga , vaid ma hiilisin joonist ja siis joonise pealt võtsin , et ma tahtsin , et tuleks sama tulemus . aga noh , see pettus oli praegu niimoodi õilis , nii et ärge siis väga pikka viha pidage . nüüd võtame siis sellise sirge võrrandi , mida kindlasti alati peab teadma , see on siis see tõusu ja allkoordinaadiga määratud sirge võrrand , eks ole . nii et mul praegu siin joonise peal ei olegi ühtegi head sellist pilti , selle me võime siia teha . et kui näiteks on öeldud , et sirge tõus näiteks on -3 ja allkoordinaat on näiteks , noh , mis me võtame , võtame -4 , et mida see siis tähendab , kuidas see sirge võrrand siis kokku pannakse . aga sirge võrrand on K korda X liita B . nii et järelikult otsitav sirge on siis -3 X-i -4 . mida ma nüüd tahan teile eraldi öelda ja seda me arvutame ka siin , ma osa asju kustutan ära varsti . kui küsitakse teie käest sirge ja koordinaattelgede lõikepunkte , siis pange tähele nüüd , vaadake , näete , kui X on 0 . ma teen siia ühe väikese tabeli , siis te saate kohe aru . see ei ole väga raske , te olete seda varem teinud korduvalt . nii et näete , teen sellise tabeli ja panen X-i asemel 0 . kui X on 0 , on Y-i väärtus -4 . ma märgin selle punkti nüüd ühe teise värviga , rohelise värviga näiteks , koordinaatteljestikku . vot see punkt on , näete , selle koha peal siin , kus nüüd näete , roheline punkt tuleb siia . ja kui ma nüüd võtan näiteks Y-i väärtuseks , võtaks noh 0 , jah , ma ei tee seda praegu . kuigi hea küll , olgu , rääkisite mu pehmeks , ma teen . nii et Y on 0 , vaadake , siis tuleb Y võrdub
millega? Näete, Y on 0, see on miinus 3x-i, lahutada 4. Ehk ma saan 3x-i on võrdne miinus 4-aga ja x-i väärtus on miinus 4 kolmandikku. Ehk see on siis miinus 1 terve ja 1 kolmandik. Nii et näete, siit tabelist ma saan kätte nüüd need lõikepunktid, siis koordinaat telgedega. On see 4 tuli natuke pahasti, siin ma kustutasin ära. Nii et 4 kolmandikku. Ja nii on, et loeme siit välja, näete lõikepunktid siis. Üks punkt on koordinaatidega 0 ja miinus 4 ja teine on siis miinus 4 kolmandikku ja 0. Tegemist on langeva sirgega, selle saab alati kätte siit sirgevõrrandist. Kui x ees on negatiivne arv, siis on langev sirge. Ja see tagumine arv näitab alati lõike kohta y teljega. Ehk algkoordinaat näitab siis seda kohta, kus sirge läheb läbi y teljest. Nii et läheb läbi siit. Ja noh, kui see miinus 4 kolmandikku nüüd on x telje peal, see on siis 1, 1 kolmandik. Ma ei hakka seda tõesti siia tegema, sellepärast, et mul on seal ees juba seal igaskus toredud asjad, vektorid ja muud asjad, nii et selle võite ise rahulikult ära teha. Nii et ega neid sirgevõrrandi erinevaid tüüpe nüüd rohkem midagi teil vaja teada ei ole tõesti. Kahe punktiga, punkti ja tõusuga, siis algkoordinaat ja tõus, noh ja kui on punkt ja vektor, eks ole, et need asjad. Mis on nüüd omaette tähtsad asjad ja mida kindlasti peab teadma, on sirgete paralleelsus ja sirgete ristseis. Kuna ma olen nüüd selle oma ekraani siin täis sodinud, siis ma üht-teist kustutan siit ära, aga nüüd ma läksin küll natukene vales suunas. Nii et, aga ei ole midagi. Kui keegi arvab, et ma selle pärast välja lõikan, siis ta eksib, ei lõika. Täiesti emotsiooni vabalt käitun ja ei lõika. Aga kustutan ära küll nüüd, nii et kustutan ära selle asja siit. Oli tegelikult mitte midagi vaja. Vot nii, nii tuimalt käitumegi, mitte midagi ole vaja. Ja mida ma nüüd tahan? Ma tahan siis saada, ma olen selle sirge võrrandi olemas siin. Ma tahan selle sirgega F, vaat selle F on selle sirge nimi. Ja selle sirge F võrrand oli siis 2 kolmandikku x-i, nii et y on siis 2 kolmandikku x-i plus 2 kolmandikku, jah. Ja ma tahan selle sirgega saada paralleelset sirget, paralleelne sirge, mis läheb läbi punktid C, mille koordinaadid on 2 ja miinus 3. Nii, läbib siis punkti C koordinaatidega 2 ja miinus 3. Paralleelsete sirgetel, ma tuletan teile meelde, on tõusud võrdsed. Aga see tähendab seda, et meie otsitaval sirge on tõus 2 kolmandikku. Ma panen siia kirja, ka on 2 kolmandikku. Punkt, kus see sirge läbi läheb, on punkt C. Järelikult meil on siis ülesanne koostada sirge võrrand tõusu ja punkti abil. Aga see on nüüd see asi, mida ma just enne teile näitasin. Ma panen korraks video pausi peale. Koostage see sirge võrrand ära. Vaadake, mis te saate. Ja kui te nüüd õigesti tegite, näete, tegelikult mõni muidugi ei teinud ja spikerdas kohe, aga ega iga kuritöö leiab kord oma karistuse, nii et ei ole hullu midagi. Need, kes seda nüüd ei teinud läbi, siis olge valvsad, et äkki eksamil tuleb ja kui te seal ei oska teha, siis noh, kellad ikka süüdistate. Aga ma panen ikkagi kirja ka nii, et ma osutun siin humanitaarabi nüüd, et noh, nendele laiskadele, kes ei viitsinud teha, kulge punkti ja tõusuga. Nii et tuleb siis näete, panen valemiga y miinus y1 on k korda x miinus x1 ja paneme siis kirja ja saame y plus 3 on siis 2 kolmandikku korda x miinus x1, no ja x miinus 2. See on ilmselge. Ja siit saame, teeme nüüd mõned arvutused jälle peast, 2 kolmandikku x
ise märkate, juba näete ära, eks ole, tõus on sama. Edasi, 4/3 tuleb miinusega. No, 2 × 2 on 4, 4/3 miinusega. Ja sealt tuleb nüüd 3 tuleb üle. Ehk tuleb kui palju siis? 9/3, ja? Eks ole? Ja saame, Y on siis 2/3 X-i. 13/3, kui ma nüüd õigesti arvutasin. Aga ma loodan, tegin seda. Ja nüüd ma ka spikerdan, siis vaatan, aha, 4/1. No on küll, loomulikult, jah. Ega vaadake, arvutusvead on sellised asjad, et nende eest ei ole kaitstud mitte keegi. Vaat nii, et võib juhtuda. Aga saime õige asja. Ja nüüd ma tahan mida veel saada. Vaat ma tahan nüüd selle sirgega, mis ma siin äsja nüüd kahe joonega alla tõmbasin, selle võrrandi. Selle sirgega ma tahan ristuvat sirget, mis läheb läbi punktid C. Nii et paralleelsetel sirgetel on tõusud võrdsed, aga kui kaks sirget on risti, siis sellisel juhul ma tuletan teile meelde, et kui sirged S ja T on risti, siis nende sirgete tõusude korrutis on võrdne miinus ühega. Ja palun jätke see meelde. Ja loomulikult, no kuulge, nüüd enam mingit erilist teemat olla ei saa. Tõus, otsitava sirge tõus peab olema siis, aga kes see nii kirjutas, huvitavaks teada. X on ju siit puudu. Oleks pidanud ammu rääkima hakkama, aga millegi pärast valistus vaikus. No nii, vaad eksamitöös ka alati vaatate rahulikult üle, kui mingi avastate mingi õuduse, mis võib vapustada maailma, siis loomulikult likvideerite ruttu selle. Nii et me saime nüüd X õnneks paika. Seda kisa poleks jõudnud pärast ära kuulata, et no jah, ma hakkasin kommenteerima. Nii, kuulge, 2/3 oli selle sirge tõus, tõusude korrutis on miinus 1, järelikult tuleb miinus 3/2. No, peast tegin, jah. 2/3 korda mingi arv annab miinus 1, see on miinus 3/2. Ehk miinus 1,5. Nüüd on olemas tõus ja punkt. Punkt on 2 – 3, näete. Koostage see sirge võrrand nüüd ära. Koostage sirge võrrand. Ja ütlen ausalt, see kord ma enam humanitaarabi ei osuta. No päris ausalt kohe. Aga kui te nüüd selle ära teete, selle sirge võrrandi koostate, siis te saate praegu hetkel kontrollida, tõesti näete siit. Ja see võrrand tuleb siis Y on miinus 1,5 x. Nii et hea, ma võin siia vahele panna, siis näete ilusti täisnurga märgiga. Ja loomulikult see sirge, mille ma nüüd sain, on siis ristiga selle esimese sirgega, nii et sinna võin ka panna siis täisnurga märgi. Ei ole siin mingit saladust. Nüüd üks asi on muidugi sirgete puhul veel, kui küsitakse kahe sirge vahelist nurka. Ma selle näitan ära siin pildi peal, ma nüüd seda küll tegema ei hakka, aga igaks juhuks tasuks teada. Kahe sirge vahelist nurka saab arutada on vähemalt kahel viisil. Nii et kaks viisi, ma ütlen teile kohe raudselt ära. Ma toon sellise näite, et võtame 3x miinus 1 näiteks ja siis võtame näiteks Y on miinus x plus 4. Te võite siin oma vihikusse teha mingi joonise, need kaks sirget panna ja siis ka teha seda nalja, mis ma seal enne tegin, et muutsin malliga. Nurka näiteks, jah, ühes videos tegin seda. Aga mitte siin. Nüüd, kuulge, meil on kaks võimalust, jah. Kas minna sihivektorite peale, ma selle näitan ka ära, et kuidas siis saab teha, või kasutada seda toredat valemit, mis on 10. klassis õpitud, tangens alfa on absoluut väärtus. Tõusude vahe jagatakse 1 liita K1 K2-ga. Korrutusega, jah, muidugi. Absoluut väärtus. Miks me võtame absoluut väärtuse? No, põhjus on väga lihtne. Kui me räägime kahe sirge vahelisest nurgast, siis selle all mõeldakse tavaliselt terav nurka nende sirgete vahel. Välja arvatud see juhtum, kui
sirgel on paralleelsed, eks ole, no siis on selge, et milline see nurk on. Ja kui sirged on risti, et siis on täisnurk, et see loomulikult terav nurk ei ole. Aga nüüd pange tähele, kui sirged on tõesti risti, näiteks S ja T on risti, ristuvate sirgete puhul tõusude korrutis on miinus üks ja siis te näete, et seda valemit ei saa just kui kasutada. Aga tegelikult ma ütleks vastu pidi, väga hästi saab kasutada. Te näete kohe, et murru joone alla tuleb null, seda jagatist ei saa leida. Järelikult nurka selle valemiga ei saa arvutada ja siis, no mis te ütlete ju kohe, et sirged on risti, on ju nii, aru saadab. Sest tõusude korrutis on ju miinus üks. Nii et jätke see meelde, see ei ole väga, väga kaval asi, eks ole aga teada tasuks. Nüüd, need kaks sirget. Kui ma nüüd panen kirja siia, tangens alfa on absoluutväärtus. Murrujoon. No tuletan meelde, murrujoon kirjutatakse kahe võrdusmärgi kriipsu vahele. Ja? Mitte see ei hulgu nagu külapätt, mida tänavad kusagil. K2 minus K1. No, paneme kirja ka, paneme kirja, et K1 on 3 ja K2 on siis miinus 1. Ma kirjutan siia kõrvale. K2 on miinus 1. Kui ma miinus 1 lahutan 3, siis ma saan miinus 4. 1 liita nende korrutis. No, loomulikult ma lahutan siis 1 3 ja mis siis tulemuseks tuleb? 1 miinus 3 on miinus 2, miinus 4 jagatud miinus 2 on 2, järelikult tangentsi väärtus on 2 ja see nurk on arkus tangents 2. Ja kui mul seda nüüd reaalselt nagu vaja ei ole, siis ma võingi ta jätta niimoodi. See on nüüd täpne vastus. Kui mul oleks seda nurka nüüd kusagil edasistes arvutustes vaja, eks ma kasutan siis kalkulaatorid, nii et väike Hiina sõber aitab meid ja saame selle vastuse ilusasti kätte. No jätame seal ühe kohaga peale koma kümnendiku täpsusega. Need, kes on kraadi usku, no nemad panevad siis kraadid ja minutid, niimoodi, et seal minutid ka sinna juurde. Aga me kasutame kümnendsüsteemi, paneme siis nii palju, kui siit tuleb, koma ja kraadi. Ei hakka välja arvutama. Nüüd ma sõitsin, jah, enne sõitsin niimoodi, et ei tea, mingid leheküljed vahele. Aga seal ei olnud midagi. See oli selline tore ülesanne, kus ei olnud mitte midagi. No, võt, see on nagu aju uuringuid teha. Mõnes ajus ei ole ka nagu mitte midagi. No, see on nagu selline sile, nagu beebitagumik ja no, nii ongi. Aga me võtame nüüd sellise ülesande, kus on kolm nurk. Ja meil on kolmnurgaga siis see lugu, et meil on siin siis tipud 7 ja 6. Siis on tipp B miinus 3 ja 2. Ja võtame siis punktid C 9 ja miinus 4. Mis asja nüüd? C tahtsin kirjutada, et kui õhtul ilja teed, siis kirjutada kes väga kummalise asju. 9 ja miinus 4 loomulikult, jah. Ja mida ma nüüd tahan? Ma tahan tegelikult saada kahta asja. Esiteks ma tahan tipust A joonestatud mediaani võrrandit. Nii et paneme tähele. Tipust A joonestatud mediaan. Tuletan meelde, mediaan on siis küljepoolitaja. Selleks, et tipust A joonestatud mediaani võrrandit leida, ma pean leidma külje BC keskpunkti. Aga selleks, et leida külje BC keskpunkti, punkti K koordinaate, tuletan teile meelde, aga see midagi hullu ei ole, keerulist ei ole. Ma liidan kokku B ja C, esimesed koordinaadid. 9 ja miinus 3 liidan kokku. Palju ma saan? 6, jah, on ju nii. Ja jagan kahega. Ja ma panen siia kirja ka miinus 3 liita 9 jagatud kahega ja miinus 4 ja 2. No nüüd ütlete, ma liidan vastu pidi, niimoodi võtsin nii. Ma panen selle miinusega lihtsalt esimeseks, negatiivsvaru esimeseks.
mis järjekorras ma liidan, no kuulge, see ei oma tähtsus. Ja nüüd tuleb see punkt ka siis koordinaatidega, siit tuli 6 kahendik on 3 ja siit tuleb miinus 2 kahendik on miinus 1. Võt nii. Aga joonisel näete ka tõepoolest siin on. Ja nüüd koostame siis sirge võrrandi nende kahe punkti abil. Nii et ma panen siis kirja punkt A on 7 ja 6. Ja punkt K on 3 ja miinus 1. Ja nüüd, kuidas te seda teeteks ole? Võtate kahe punktiga määratud sirge võrrand. Kõige lihtsam. X miinus X1. X miinus 7. X2 miinus X1. 3 lahutada 7. Miinus 4. On. Y miinus Y1. Y miinus 6. Y2 miinus Y1 tuleb miinus 1 miinus 6 on miinus 7. Oot nii. Siit tuleb siis miinus 4 Y plus 24. Ja paremale poole tuleb miinus 7 X plus 49. Nüüd ma 24 toon üle. Tuleb miinus 4 kräkit, on siis miinus 7 x-i, 24 tuleb üle miinusega, mul 25 jääb alles järelikult, ja on nii. Ma loodan, ma tegin õigesti. Mõlemad pooled jagame miinus 4, aga jagame selle arvuga, mis on y-ees, ja me saame miinus 7 jagatud miinus 4-ga. Tuleb siis 7 neljandiku x-i. Lahutada 25 neljandiku. 4 on muidugi selline ime tore arv, et temaga saab alati jagada, nii et te võite anda siin ka 10 murruga. Ja 25 neljandiku, eks ole, see on 6, 1 neljandik. No vaadake, näete, see lõike koht on tõesti siin. Ja 7 neljandiku, eks ole, kui te nüüd tahate selle sirge tõusu vaadata, no siis otsite siit mõne punkti, mõne täisarvuliste koordinaatidega punkti, mis küll osalt öeldes selle on see peal silma eriti hakka. No üks on, aga teine on ka. Vaatame siit, kas see tõus on 7 neljandiku. Näete, ma liigun siit 4 ühikut paremale ja 7 üles. Tõesti, tõus on 7 neljandiku, nii et okei on sellega, panin siia märgi ära, et see on õige võrrand. Kui nüüd oleks küsimus mediaanis, et leidke mediaani pikkus, siis te peate leidma lõigu AK pikkuse, seda võiks teha siis vektori abil. Vektor AK ja on siis, näete, K koordinaatidest lahutan A koordinaadid, kolmest võtan ära 7 miinus 4, ja miinus ühest lahutan 6 tuleb miinus 7. Nii et, ja kui ma nüüd arvutan selle välja, eks ole, siis ma noh, loomulikult saan selle kätte ka selle pikkuse, nii et see selle mediaani pikkus on siis ruut juur. Miinus 4 ruut on 16 ja siit tuleb veel 49 juurde. Nii et selle arvutustöö usaldama täiesti teile, nii et te võite rahulikult siit jätkata. Ega iga kord ma midagi teile usalda, nii et see kord olete siis erilise usaldus ära teeninud. Nüüd edasi. Ma ühe asja tahan veel teha. Ma tahan tipust B joonestatud kõrguse võrrandit. Vot siin on nüüd selle sirge peal, on selle kolmnurga kõrg. Ja kuidas ma selle nüüd teada saan? Vaadake, nüüd on nõks selles, et siin võib teha mitut pidi. Mina nüüd näitan ära ühe variandi, aga võibolla te ütlete, et oi, et see on jama, et ma teen hoopis teistmoodi. Tehke. Tähtis on see, et te teete õigesti. Ja mina teen nüüd siin niimoodi, et ma leian vektori AC. Ma leian vektori AC, ma kohe räägin, miks ma seda teen.
punktid C koordinaatides leian A, lahutan A koordinaatid. Üheksast lahuta ära 7, tuleb 2. Miinus neljast lahutan 6, miinus 10. Vaatame nüüd pilti ka. Punktist A liigun punktid C. Ma liigun siis tõesti 2 ühikut paremale. X teile positiivses suunas, no siin muidugi X puudu jälle. Ja siis tulen ülevalt alla 10, kõik klapib. Ja nüüd pange tähele, kui ma nüüd koostaks selle sirge võrrandi, no see sirge, mis läbib punkte A ja C, siis ma saan selle sirge võrrandi, selle sirge sihi vektoriks on siis see vektor S. Või see vektor AB, AC tähendab, jah, võt nii. Siin on tähed juba endal kasassi. See on selle sirge sihi vektor. Temaga ristub sirge. Näete, sellel ristuval sirgel on ka sihi vektor. Ja temal on sihi vektor näiteks vektor T. Ja nüüd pange tähele. Vektorid S ja T on risti. On täiesti... Suvalt koostan praegu selle vektorit T, näete, ja ma kirjutan sellise naljaka asja. Ma kirjutan siia 10 ja 2, panen koordinaadid. Ja nüüd pange tähele, vektori S ja T skalaarkorrutis on 0. Eks ole, ime on sündinud, on ju nii, jah? Mis ma tegin? Ma vahetasin ära, näete, vektori S koordinaadid tõssin ja... Ühe märgi muutsin ära. Ja nüüd vaadake, skalaar korrutis peast. 2 korda 10, 20. Miinus 10 korda 2. Miinus 20 liidan kokku 0. Ja kaks vektorit on risti. Ja see tähendab seda, et vektor T on selle otsitava sirge sihi vektoriks. Ja nüüd ma kasutan punkti B ja vektorit T. Ja mis ma siis panen kirja? Ma kirjutan siis x plus 3. See on punkti ja vektoriga määratud sirge. Jagatud 10-ga on sama. Nüüd näete, kuna ma kasutan seda punkti B, eks ole, Y miinus 2 ja kõik on jagatud millega? No kahega ilmselt, jah. Ja siit ma võrde põhiomaduse järgi saan 10 Y-it lahutada, näete, 20. Ja see on 2x plus 6. Nüüd viin selle 20 teisele poole. Ma saan 10y-it. On 2x plus 26. On nii, jah? Eks ole? Ja jagan mõlemad pooled 10-ga. Ja ma saan y on 20-iku 0,2x-i. Ehk 1/5 pluss 2,6. Vaat see on nüüd see sirge, mille peal paikneb siis selle kolmnurga kõrgus. Ja kui ma tahan nüüd selle kõrguse pikkus kätte saada, vaat see on juba eraldi lugu. Seda ma täna siin teile ei räägi. Nii et midagi peab ikka saladuseks ka jääma. Aga loomulikult te mõtlete selle nüüd välja. Kuulge, kui see sirge, mis läbib punkt A ja C, selle võrrand on olemas. Nii, selle teise sirge, näete, selle kõrguse võrrandi me saime kätte. Te arvutate välja kahe sirge lõike punkti, see on punkt D. Ja nüüd arvutate lõigu BD pikkuse või siis vektori BD pikkuse, nii et saate selle kõrguse ka kenasti kätte. Vot see on nüüd selline lugu, mida võib mõnikord tarvis minna mõningate ülesannete juures. Aga ma väga loodan, et olete ka selliseid ülesandeid lahendanud ja mis me siis ees ootab veel. Aga üks ilus lause muide, need kodanikud, kes hirmsasti tahavad öelda, et ma matemaatikat ei õppi sellepärast, et mul ei lähe seda kunagi vaja. Ärge öelge kunagi, et mitte kunagi ei lähe vaja. Ja loomulikult see lause kehti kui paljude muude olukordade korral, nii et olge alati ettevaatlikud, kui sellist terminit kasutate, eriti matemaatika puhul muidugi. Minu poolt selleks korraks kõik ja
kohtume mõnes järgmises videotunnis .